Tēnā koutou tamariki mā. Ata mārie tamariki mā. Mauri ora! Oh, ka pai, ka pai whānau. So we'll start off with our karakia, and I know um, I said we were going to learn a new karakia, um, but I forgot to uh, add it to the presentation, so we'll use Kia hora te marino again. Hey? Here we go. Kia hora te marino. Kia whakapapa pounamu te moana. Kia tere te kārohirohi i mua i tō huarahi. Tihei mauri ora! Ka pai, kia ora whānau. He rawe tō karakia, beautiful. So let's have a little warm up with our vowel sounds song. Aha ka mana para taua ngā whā. Good. E heke mene pere te uenge whē. I hiki mini piri tiuingi whi. Oho ko mano poro tauongo fo. A e i o u. Uhuku munu puru tuungu fu. Here we go. A little bit faster, toru, wha. Aha ka mana para tawanga wha. E heke mene pere te wenge whe. I hiki mini piri tuingi whi. Oho ko mono poro tawanga who. A e i o u. Uhuku munu puru tuungu fu. Ka pai. Kua mahana ke, are you warmed up? Not quite? All right, let's stick with it then. Oh, let's get the tinana moving for some mahunga pakahiwi puku hope waiwai. Toru, wha. Mahunga pakihiwi puku hope waiwai. Mahunga pakihiwi puku hope waiwai. Mahunga pakihiwi puku hope waiwai. Taringa whatu i huahae. Now you will have heard me when I say pakihiwi. I want you to have a look at this word. Pa ki hiwi. Ka pai? Um, sometimes when we're going really, really fast or we're just learning, uh, we get a little bit lazy in our pronunciation and we say pakahiwi. Yeah? But the word is pakihiwi. Pakihiwi. Ka pai? Here we go. A little bit faster. Ki raro. Hope. Toru wha. Mahunga pakihiwi puku hope waiwai. Mahunga pakihiwi puku hope waiwai. Mahunga pakihiwi puku hope waiwai. Taringa whatu i huahae. Ka pai. Tino pai. Woo. Let's count to 10 in Te Reo Māori. Ivy, my daughter, um, she's two now, and when she pronounces her Te Reo Māori, she hasn't developed the rolling R sound. It comes out as a L. So she says, tahi, lula, tolu, wha, lima. A little bit cute. Here we go. Toru, wha. Tahirua, toru, wha, rima, ono, whitu, waru, iwa, te kou. Iwa, te kou. Tahirua, toru, wha, rima, ono, whitu, waru, iwa, te kou. Spread fingers. Iwa, te kou. Tahiru ataru wharima ono whitu aru 90 90 Tahiru ataru wharima ono whitu aru 90 90 Ka pai whanau. Beautiful! Tutira mai ngā iwi. Toru, wha. Tū. Tira mai ngā iwi, tātou tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou tātou e. Whaia te māramatanga. Me te aroha e ngā iwi kia tapatahi, kia kotahi rā. Tātou, tātou e hope, tātou, tātou puritia kia mau, hi aue hi! Tau kē! Ka pai whānau, beautiful waiata, beautiful, and you sing it so well. Purea nei. Toru, wha. Purea E te hau horohia, horoia, e te ua whitiwhiti, whitiwhitia, e te rā, e te rā. Mahia ake, mahia ake ngā. Pōraruraru Makere ana ngā here. Alright, let's get some actions into this waiata, eh? Here we go. Ki raro, hope. Ki raro, hope. Purea nei, Toru, wha. Purea nei e te hau. Horoia. Horoia e te ua. Whitiwhiti. Whitiwhitia e te ra. E te Mahia ake ngā. Mahia ake ngā. Pōraruraru. Pōraruraru. Makere ana. Makere ana ngā here. Makere, makere ana ngā here. Hei! Tauke, tauke, hoa, ka pai. Purea nei, beautiful waiata. Now, so, yesterday when I was doing my waiata, I asked uh, if there was any songs in there that you wanted to learn and a few people came back and said, hey, we want to learn that one that goes Manakitia. So I'm like, okay, boom, I know exactly which one you mean. The name of the song is called Te Wero, The Challenge. All right. So if you remember how we learn a song, three repetitions. First repetition, pronunciation. That's right. Second repetition, I sing, you sing. Third time through, we all sing together, okay? So join me please for some pronunciation. Let me just check you can see the kupu good enough. Oh yeah, good enough. Here we go. After me. Te reo karanga. Te reo karanga. O te rā. O te rā. Te wero, te wero. Tāki ngā. Ko tauraurau. Ko tauraurau. Ko takuraurau. Ka ora. Ka ora. E te iwi e. E te iwi e. All right. I'll sing it, you sing it after me. Let's go. Te reo karanga. Te reo karanga. O te rā. O te rā. wero, te wero, takinga. Ko tauraurau, ko takuraurau, Ka ora e te iwi e. Ka ora e te iwi e. Awesome. So let's do those four lines together, okay? Te reo karanga, nice and easy, toru, whā. Te reo karanga o te rā, Te wero, te wero takinga, Ko tauraurau, ko taku raurau, Ka ora e te iwi e. Nice. Would you like to learn the chorus or actions to the first verse? Hands up for actions. Oh, overwhelming, overwhelming support for the actions. All right then, here we go. Hope it. Cool. So we're going to point out to the right, and the other hand is going to be by the mouth. Okay? Te reo karanga, and then pointing out to the left, o te rā. Beautiful. Now drop that hand that's out there, drop it down, and the other hand by your mouth is going to go to the hope. Te wero, ka pai, pointing down on diagonal. Other hand goes out, te wero. And then they, because they, you like looking like a house at the moment, because you triangles out to the side, I want you to bring them in to in front of you and then up nice and flat. Ka pai? Let's try that. Te reo karanga o te rā, Te wero, te wero takinga. And then step forward on your right foot. Ko tauraurau, ko takuraurau. And then open up through the middle. Ka ora e te iwi e. Great. Let's go from the top. Hope. Te reo karanga, toru, wha. Te reo karanga o te rā. Te wero, te wero takinga. Ko tauraurau, ko takuraurau, ka ora e te iwi e. Right, follow me through whānau right hand. Hikitia. Hikitia. Other hand. Manaakitia. Into the middle. Āwhinatia. Āwhinatia. Te wero. Ka pai. Other side, back to the right. Hikitia. Hikitia. Manaakitia. Manaakitia. Āwhinatia. Āwhinatia. Te wero. Right, sing it after me. Hikitia. Manaakitia. Awhinatia te wero. And then the second time through the chorus, Hikitia, Manaakitia, Awhinatia te wero. Kia ora. Me he te. All right. Let's do the first verse and the chorus twice with the actions. Here we go. Kiraro, hope, toru, wha, te reo karanga o te rā. Te wero, te wero, takinga, ko tauraurau, ko takuraurau, ka ora e te iwi e. Hikitia, hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. Hikitia, Manaakitia, awhinatia te wero. Auē! Hariko ana te ngākau kia rongo koutou e waiatatia i tēnei waiata ātaahua. Warms my heart to hear you singing a beautiful song like this, that's what I said. So, there is a second verse. Let's leave it for tomorrow. Let's finish this song one more time. I'll play the guitar. You make some actions up, but let's all sing it together. Te reo karanga, te reo karanga o te ao. Te wero, te wero takinga. Ko tauraurau, ko takuraurau. Ka ora e te iwi e. Hikitia, manaakitia, āwhinatia te wera. Hikitia, manaakitia, āwhinatia te wero, te wero, te wero. Mauri ora. Mm. That was lovely, guys. It's a cool song, eh? Yeah. So before we move on from it, the call that rings out today, the challenge, the challenge to be accepted. Ko tau raurau, ko taku raurau, ka ora i tiwi e. So that's a Māori proverb which basically means with your contribution and with my contribution, our community will flourish. Okay? And then it says hikitia, to help somebody up. Manaakitia, to nurture and to look after somebody. Āwhinatia, to take care of those around you. Te wero. That is the challenge. When I explain this song to students that I work with, I'll always say, I might say something like this. I might say, often when we see somebody that needs our help, it can be really easy just to walk past and pretend like you didn't see it. Or pretend like that person that does need your help isn't there to stop and do the right thing, to stop and to take the time and the effort to make your contribution, to help other people, to lift other people up. That is the challenge. Ka pai? Beautiful waiata. Hoki hoki toru whā, hoki hoki tonu mai, te wairua o te tau, ki te awhi reina, ki tēnei kiri e. Ki tēnei kiri e, ka pinaia, ka pinaia koe e au, ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei e waikura e. E waikura tahirua toru whā, he aue hi! I love hoki hoki just as much as you do. Kia ora. Poatarau. Let's sing it twice today. First time I'll sing it with the guitar. Feel free to sing along. Actually, do sing along. And then I'll put the guitar down and we'll run through the actions one more time, eh? Here we go. Toru, whā. Pōtarau, e moe a iho nei, e haere ana koe ki Pāmamao. Haere rā, ka hoki mai anō I te tau e tangi atu nei Ki te tau e tangi atu nei O Atarau. Ka pai. Hope, toru, wha. Poatarau, E moea iho nei, e haere ana koe ki Pāmamao. Haere rā, ka hoki mai anō ki te tau e tangi atu nei. Ki te tau e tangi atu nei. Poatarau. And one more explanation of this song. On a moonlit night, I lie here dreaming of you, for you have gone, gone far, far away. Away you go, but please come back to us, your loved ones that miss you lots. Ka pai. Beautiful waiata. What's that you say? Rona? All right then. Let's sing Rona twice. I'll jam it with the rakuraku. Make some actions up if you can't remember how they go, or grab your poi and poi to this one. Okay? I'll give you a moment to get ready. Moment over. Here we go, whānau. Rona. Takoto ana au i te moenga uriuri tū ake au Titiro ki te atarau kei runga rā Te marama e whiti ana kei he arona Ke roto rā Piri ki te taha, piri ki te maio Aue rā, e rona e Aue rona, takoto ana au Moenga uriuri tū ake au Titiro ki te atarau, ke runga rā Te marama e whiti ana kei he arona Ke roto rā Piri ki te taha, piri ki te ngaio Aue rā, e rona e Aue rona e Woo! That's why it's my favourite. Mm. Te ātaahua hoki tēnā waiata. Kia ora. Kia ora matua. Tihei mauri ora. It's one of our welcoming songs. The name of this song is Tihei Mauri Ora. And I think what's most important when we are singing this song is that we have our um, what's most important when we sing this song is that we have our welcoming face on. Okay? So here we go. Ki raro. Hope. Tihei toru whā. Tihei mauri ora. Tihei mauri ora. Ngā iwi o te motu e. Tū ake. Tū ake karangatia, tū ake manaakitia, ngā iwi kia ora rā. Tihei, tihei mauri ora, tihei mauri ora, Ngā iwi o te motu e. Tū ake, tū ake karangatia, tū ake manaakitia, ngā iwi kia ora, tahi rua toru whā, hi aue hi! Ka pai. Beautiful waiata. I love Tihei Mauri Ora. It's good to be alive. That's what it means. Let's go to our other welcoming waiata. This one is Tēnā Koutou. and it's a repeat song. I'll sing, you sing, I'll sing, you sing, except for the parts in blue where we sing together. For those of you who are joining us real early, it's all good. When we get to the kua rongo hoki ahau, we sing that line three times. Kua rongo hoki ahau. And then the second one there, kei te haere mai koutou. Back into the repeat, finishing on koutou katoa, which we do together. Ka pai? Let's go. Tēnā koutou, e hoa mā, Kua tae mai nei i tēnei wā, nō reira rā, e hoa mā, kia ora rā, koutou katoa. Kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau kei te haere mai koutou, nō reira rā, e hoa mā, kia ora rā, koutou katoa. Me he te, like a boss. Nice. I thoroughly enjoy that song every time we jump into it. It really is a cool little song. So here we go, whānau. Let's quickly jump back into a bit of pūrerehua before we finish for today. Now your options for pūrerehua, you can do the actions or you can grab your poi. Okay? In terms of the poi moves, if you are going to poi, freestyle poi. Do any moves you like, yeah? Try a few of mine, try a few of your own, make some up, or whatever. It's so good. Papaki parirau rere runga hau Ka piki, ka piki runga raua e Papaki parirau rere runga hau Ka tau, ka tau runga pūawai Ka whānau hua a Pūrerehua, ka hika rua, ka toru, ka whā, ka ru, ka re, ka puta e pape anō, Pūrerehua, rere runga hau, papaki parirau, rere runga hau, ka piki, ka piki runga raua e, papaki parirau, rere runga hau. Wow. Ka pai whānau, what a cool session it was today. Recapping some of the songs that we've already learnt and making a start on our new song, Te Reo Karanga, yeah? Or should I say the name of that song is Te Wero, yeah? Um, and it's a beautiful waiata. There's a second verse that we'll start on tomorrow. Ka pai, and if we get time, we'll introduce another one of our waiata tomorrow as well. So always building, always learning, and then for those that, of you who have been with us for a while, you'll know that a Friday session is our catch up or our review session. Ka pai. Um, a couple of other pānui before we go today. Keep an eye out on my page, Matua Whaitiri Poutawa on Facebook, or just search at Kapa Haka for Kids on Facebook um, for the competition post that's coming up at 12 o'clock um, to promote our kiwaha um, or to promote our Te Reo Māori um, videos that are coming out over the next couple of weeks. Um, what was the other pānui? Okay, the other pānui, um, I just want to make a mihi, I just want to make a shout out to all of our whānau, um, our Luke whānau, our uh, Karauria whānau, Kurupo whānau, Poutawa whānau, our Mōtio whānau, our Timikara whānau. Um, very, uh, very important, um, I guess, date for us today. Uh, so I just want to mihi and send out all of our aroha to our whānau, kia kaha, kia maia, kia manawanui mā te Atua tātou e manaakitia ai. Tēnā koutou. From my whānau to your whānau, mauri ora.